kukwinjiza mu gihe cyawe. Mungu anaenda kuingiza ndani ya wakati yako. Imana igiye kukwinjiza mu gihe cyawe. Mungu anaenda kuingiza ndani ya wakati yako. Abagusuzuguye bagiye kumwara. Walikuzala wanaenda pata haya. Abari bazi kuzagwa muri izo ntambara birarangiye. Utakufa wanaenda pata haya. Zamuri icyubahiro cy'Imana. Sema Mungu apewe sifa. Yesu ntabwo akiri mu gituro, ni muzima. Mungu yuko ule angali tena kuzima, amefufuka. Ria mama sete. Bwana Yesu. Wa mugabo we uhagurutse. Wewe papa ule ambaye unasimama. Ria mama ndashaka kugusengera Imana. Natani kuombe. Tambuka wegere hino. Sogea mbele huko. Umuntu ufite umwana aze kumufata. Jile mama siyama. Ndabona abantu bagiye gutabagwa. Na Mungu kuna watu wanaenda pata usaidizi. Ndabona abantu bagiye guhanagurwa amarira. Kuna watu ambao wanaenda panguziwa machozi. Ndabona abantu Imana igiye guhereza urubyaro. Watu Mungu anaenda patia uzazi. Ndabona abantu Imana igiye kwishirira amadeni. Wanaenda lipiwa madeni. Ndabona abantu imanza zigiye kurangira. Ile masambo inaenda isha. Ndabona abantu bagiye kuva mu bushomeri. Kuna watu wanaenda toka ndani ya shomaji. Nshuti yanjye, sikia ndugu, waturutse he? Umetokea sehemu gani? Turutse ku Irebero. Ametoka sehemu ya Rebero. Ubwo wari uhagaze hariya, wakati ulikuwa umesimama pale, mbonye abamarayika batatu. nimeona malaika 3 bari bahagaze ku rutugu rwawe, walikuwa kwenye mabega yako, bagukuraho igisuzuguriro. wametosha madharau kwenye maisha yako. Imana irambye ngo uri kunyura mu buzima bwo Mungu anasema unapitia kipindi ya maisha mu buzima bubabaje cyane. Imana irambwiye, Mungu amelizungumzia, wizeye umwana w'umuntu, uliaminia binadamu, urangije uwo muntu araguhemukira, kisha ule mtu amekukosea. Ndabona warigeze kuba ku rugo, nimeona umewahi kuoa, ari ku rugo rwawe rurasenyuka, kisha mke wako mkaachana. Nibyo rwose. Wari ufite umugore kandi waramukundaga, ulikuwa mpenda mke wako, ariko umugore yagusigiye igikomere, lakini ule mke amekuzikisha sana. Yane yagahinda gakomeye cyane, yaransenye, yaneje ubukene, mbese yatumye. Ndashaka kuvugana nawe, natani kuzungumuzie. Ni malaika uri muravugana nawe, ni malaika ambaye unaongea naye, agiye kuguhindurira amateka, anaenda badili maisha yako. Imana igiye kukubakira urugo, Mungu anaenda kushengea tena, kandi Imana igiye kuguha kazi, Mungu anaenda kupa kazi upya. Ngiye gusengera, nimeenda kuombea, hari ingwara ikurimo, kuna maisha iko kwenye mwili, magonjwa ngiye kuyirukana ikuveho, nenda kimbiza magonjwa kwa mwili yako, kubera ko barakurose, yani umelogewa, ibintu byawe byose biba bibi, vitu yako imeharibika. Igihe wabanaga n'umugore wawe, wakati ulikuwa na mke wako, ni Imana yamugukuyeho ndugu yangu, ni Mungu amekutoa hiyo pepo ya mwanamke. Yaranabaye rwose. Wikwicuza, usiuzike kuki umugore yantaye, usishiulize kwani mke amekuacha. Imana irambye ngo niyo yamugukuyeho, Mungu ndiye amemtoa pembeni yako, kuko wari ugiye gupfurupfuro, yani ulitafuta kufa vibaya. Umunsi umwe, siku moja, wari ubyutse ku buriri, ulilamuka kwenye kitanda yako, wegeye imbere gato mu cyumba, wakati ulipita kidogo kwenye chumba yako, ndabona imiti y'umugore yakoresha, nimeona dawa ambazo mke wako alikuwa akitumikisha. Igihe yisigaga amavuta, wakati alikuwa akijipaka mafuta, ndabona ibintu by'amavuta, ndabona ibintu by'imiti y'imikara yabaga muri ayo mavuta yisigaga. Mimi naona kuna vitu ambaye imechanga ndani vya mbanda ndani ya mafuta yake ya kupaka. Urabyibuka? Unakumbuka? Ni ibyo yikenyezaga mu Imana irambwiye, Mungu ameniambia, hari imihango yakozwe kuri wowe, kuna vitu ambayo wamefanya kwenye maisha yako, uyu munsi cigwe kabiri. Mungu amekata hizo singa. Ndo muhanuzi mukuru, mimi ni nabii wa Mungu, hari ibyo ntashobora kuvuga, kuna vingine ambayo siwezi nena hapa, ariko hari imbaraga zagukoreweho, kuna nguvu ambazo wamekuingiza ndani, uyu munsi zirangiye, zote zimekatika. Jendo jya kwiyicarira, wende shikali, tuzamurira Imana icyo. Ale tupe Mungu sifa. Ntabwo Imana Mungu izemera ko dukogwa n'isoni, hata kubali tukue tupatwe na haya. Niba waramenye Imana, kama ulimtambua Mungu, izo ntambara ntizigutera ubwoba, zile vita zisikuogopeshe. Igihe kirageze, wakati imetimia, Imana igahindura amateka yawe, Mungu abadili maisha yako. Riya mama siyabo, tate mukecuru, tate uraho, waturutse he mama? Karere ka Gakenke. Ametokea sehemu za Gakenke. Waje gushaka Imana?
alikuwa atafuta Mungu. Mama wanje, ndimo ndareba ufite ibibazo byinshi. Naona una shida mama. Satani yaragusabye, Shetani ameomba maisha yako, aguteza ingwara zikomeye, akikuletea magonjwa mingi sana. nubwo akangaho mbonyeho tate, nubwo uje Ndio mara kwanza nafika mahali hapa. bakubwiye ngo iki? Wamekwambia nini? Egereze mikrofone nkumve. Nyine ahantu nari ndi iwacu mu rugo, Alikuwa kwao nyumbani mfite telefoni na iko na simu, nkajya kuri YouTube nkareba nenda ku YouTube ubuhamya bw'abantu batangira, akisikia ushuhuda wa watu. noneho ngenda avuga ati nange nzajya gusenga kwa Mimi nasema Imana. ndaenda omba. Nawe uti nzajya gusenga kwa Imana ivuga. Yego. Ngiye kugusengera Imana rero. Na mimi nataka kuombea Mungu. Tate, Mkechuru, Yego. hari ingwara ndi kureba kuna magonjwa mimi naangalia imaze igihe kinini mu mubiri wawe. inamaliza siku ndani ya mwili yako. Ariko iyo ngwara ndeba, Lakini ile magonjwa uyu mwanya ugiye gukira tate. unaenda pata uponyaji. Yego. Satani yaborotse umubiri wawe. alifunga mwili yako. Ntabwo ushobora kujya kuri tuwarete. Hawezi enda kwenye choo. Uheruka kuri tuwarete ryari? Ashira nk'ibyumweru 2 cyangwa 3. Anamaliza wiki 3 bila kwenye choo, kwenda kwenye choo. Iyo ni ingwara abadayimoni baguteje. Ile ni magonjwa iletewa na mapepo. Kuva uyu munsi Tangia leo ugiye kusubira kuri tuwarete. unarudia kwenye choo. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Icya kabiri, Ya pili, muri wowe ndani mwako aho umwanda usohokera, kwenye uchafu inapitia, ndabona akantu kameze nk'akarizo kajemo. naona ka kitu moja imekuja kama mkia. Karahari, Karahari. kagiye gusubirayo. Inaenda rudi. Haleluya. Mbega tuzamurira Imana icyubahiro. Haleluya. Amen. Haleluya. Wahoraga wibaza byinshi, Ulikuwa ukijiuliza swali mingi. uhora uririra abana bawe. Kila siku nalilia watoto wako. Kuva uyu munsi Yesu aragukijije, Tangu leo Mungu amekuponya. kandi agukijije utanyweye umuti. Tena anakuponya bila kugusa Mbega dawa. twahereza Imana icyubahiro. Tupe Bwana Yesu. Hereza ikiganza abantu batatu, Salimia watu 3. ubabwire ngo Imana yanze agasuzuguro k'abanyamahanga. Sema Mungu amechukia madharau. Wa mugabo we, We baba, Imana yanze agasuzuguro k'abanyamahanga. Mungu amekataa madharau. Oria baba shiabo. Papa, Mubyeyi, ukunda Imana unapenda Mungu, ariko ubukene bwaranze. lakini umaskini umekufunga. Igihe bitangaga amafaranga, Wakati walikuwa wakijitoa pesa, wagize ikibazo mu mutima wawe. ulikuwa na shida ndani ya roho yako. Iyaba mfite amafaranga nanjye. Ulisema lakini na mimi ningelikuwa na pesa nijitoe. navuze nanjye Eh? ko natekereje Kuva uyu munsi Tangia siku ya leo uri umugabo w'Imana. uko mtumishi wa Mungu. Uri kunyura mu buzima butoroshe. Unapita ndani ya maisha mbaya. Mikrofone tukumve. ndabunyuramo cyane. Uyu munsi akazi kariborotse. Leo kazi imefungiwa sana. Ibyo mvuga urabizi. Ndabizi cyane. Ndimo kukureba Wakati nakutazama Nyamirambo, ahantu bita mu marangi. mu marangi, Nkabona umeze nk'umuntu uri gusiga amarangi. unakuwa kama mtu ambaye unapaka rangi. Nkabona akazi karibanye. Mimi naona kazi haiendeki. Wakoraga iki mu buzima busanzwe? Ni akazi k'amarangi. Kazi yangu ilikuwa ya marangi. Uyu munsi Tangu leo akazi karahagaze. kazi imesimama. maze nk'imyaka 5 nta kazi. Amemaliza miaka 5 bila kazi. Ejo saa 8 Kesho saa 8 uzitaba telefone. utachukua simu. Ndashima Imana. Mbega tuzamure haleluya. Haleluya. Abavuganye n'Imana tuyicubahiro. Haleluya. Amafaranga uzabona, Pesa ambayo utapata, uzazana intebe 3, ulete kiti 3, uzizane mu nzu y'Imana. uzilete kwenye nyumba ya Mungu. Kubera ko Imana ifunguye imiryango Juu yawe. Mungu amefungua milango yako. Ibyo nzabikora nkubye na 4. Kubera ko Kwa juu Satani yaguteje ubukene. shetani amekuletea umaskini, Aguteza ubukene bukomeye. akakuletea umaskini ya ajabu. Aya ni amafaranga nguhaye. Ile ni pesa mtumishi wa Mungu Afunguje imiryango yawe y'amafaranga. anafungua milango yako. Imana ibahe umugisha. Imana ndayibonye. Katu
tuzamure icyubahiro cy'Imana. Hallelujah. Hallelujah. Mama uraho, neza witeka Imana iguhe umugisha. ufite ikibazo? Ndimo ndareba imanza. Amen amen. Ufite imanza mama? Zirahari. Barimo barabanyaga amasambu. Wanawanyang'anya shamba zao. N'inzu twavukiyemo barimo kuyitwaka. Na nyumba ambayo walizaliwa ndani